1000 mètres, ngukano 20 mètres, 20, ngukano harimwa 20, yaani harimwa mètre, harimwa zinu zukwambwa de 100 mètres, djindri ni zinu za heledziwa, harimwa gramme, 100 000 grammes. Ula mna mwana uzalwa, ye sukari ngiyo hambwani ozungoni. Heni mna mwana uzalwa, ye sukari ngiyo hambwani. Ula yazalwa ha 2 kilos basi, mna mwana ana 2 kilos. Au mna mwana ana moins ya 2 kilos, ye sucre yahahe ngekayao hambwani, ngendao ikaya 20 000 mètres, 20 000 grammes, 20 000 grammes. Na apvo ye 1000 grammes ibidi ikaye harimwa ndrongoo za 100 000 grammes. 100 000 grammes yahe sucre, yaho zungoni hahe mna mwana uzalwa. Ye yazalwa ulo na 2 grammes, basi ngekayao 20 000 grammes, na apvo ibidi ike hadju. Wola mna mwana yazalwa ulo na 2 kilos wa nusu, 2 kilos et demi, au ulo na 3 kilos, au ulo na 4 kilos, ila sukari yahe ngekayao 30, ye maximum, au ye général, ngekayao 30 000 grammes. 30 000 grammes, nde yo aloniyo. Na pvo iyo hambwani. Hauka ngena kilo zindji, déjà ngena 2 kilos et demi, déjà ngena 3 kilos, déjà ngena 4 kilos, halafu ye sukari yahahe mna mwana ho zungoni ngekayao 30 000 grammes. Na pvo iyo ndrongoo yendao hata iwaswili 100. Ketsushinda waswili 40, ketsushinda waswili 50, fatuze 60. Ehe, e yapvo dje rifanyedje? Numéro 1. Numéro 2. Ye mna mwana uzalwa, le djoto ngalikayao hambwani harimwa ezi ungo za mna mwana. Subhanallah. Madoktori zinu pia ngwaziparisao. Ishe hadisi ya Mtrume udjoka uparise hadisi. Ishiya ye ujuzi wa Mungu. Ishiya wambe Jalla Jalalullah. Ye madoktori waridi waparisa uka pvanu mna mwana eka nguzalwa, le djoto hari yahe ye uka hambwani. Mna mwana mtiti ye uona baridi, rahana mndru mduhazi. Za barindi. Hauka le djoto ho zungoni, luka mba bititi le djoto la mwana mtiti luka hambwani. Wona bila pesa urenge nguvi ubihize mna mwana uwo. Renge ye couverture yo umbihize. Na pvala wewe huva normal, ngawe normal. She mna mwana mtiti, katsi normal. Yaremwa ni baridi, ngutsohundrwa ni uwade. Mna mwana mtiti, ngebeda, ngubeza abihiziwa, abeza afiniwa, waro warenge mna couverture wamtriya, warenge couverture tsena wamtriya, warenge, unaona? Mna mwana mtiti azalwa, ngurengwa couverture, hatrilwa, haridi arengwa couverture, hatrilwa, haridi hafiniwa djao, hatrilwa djao, baridi, ngarandzo yahundre le djoto. Ngarandzo yapare djoto, yapare hari. Mana hari uzungoni yahe ngiyo hambwani. Ye hari, ye mna mwana mtiti ukaya hambwani, ngiyo hambwani. E yapvo madama ye hari ngiyo hambwani. Ye sukari yahahe ngiyo hambwani. Ye sukari ya mna mwana mtiti lo zungoni, ye kidoktori ne kimedisa ngizo qualité mbili. Ngapvo inu yambwao glucose. Ngapvo yambwao shurunokose. Ngapvo shurunokose, ngapvo inu glucose. Ngapvo shurunokose, yo damu ya qualité, shurunokose zinu, ngapvo inu yambwao glucose. Yo tsi glucose tsi glucose ya biskuti zila, yo damu yambwao glucose. Ngapvo damu yambwao glucose. Ye damu ya glucose, ho zungoni mwe mwana ngiyo hambwani. Ngekayao 20 000 mètres, ngekayao 20 000 grammes. Wakati yende ika 30 000 grammes. Ketsushinda yaheyo djumwa. Erifanye, yapvo faida ya handani, ye mbantrede yinu. Awe mbandjizi yinu, rondo rarenge la mbantrede utafunye, tafunye. Urenge ukaze muhono dju, utriyo hanywani yahe mwana. Umrande dje hunu odo harimwa le duli, umtriyo hanywani hula, umtriyo hula, hula. Ye mna mwana ula yahombe, yarenge ulime yahombe, hombe, hombe. Yameze mna ndrini wola, ngumezwe mna mare. Wala ngukome, kome hula, hombe, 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 hombe. Hameze mna mare ulo na ye mbantrede ila. Hameze, ko katsule ntrede, sha ngumezo wola mna mare wahe ntrede. E mwana, katsule ntrede sha ngumezo wola mna mare wahe ntrede. Hakoma, koma, koma, koma hula, ye mbantrede, mbantrede, hakoma, kome, hameze mna mare wola. Basi ila nde idjao iheze ye damu pvo dju. Subhanallah. Ngedjao iheze ye pourcentage yahe damu yahe glucose. Ngedjao iheze ho zungoni mwe mwana ye pourcentage yahe damu yahe glucose yahe mna mwana mtiti. Jalla Jalalullah. Jalla Jalalul Maula, Jalla Jalalul Maula. Idje iheze ye damu yahe mwana. Ngerida tsena, idje itriye le djoto lahe mwana, ye mba sukari ila. Ye mbandjizi ila pvo yandjo zungoni hula. Ye mbantrede ila pvo yandjo zungoni hahe mwana ola. Isidja imbe mwana ule. Isidja imhezize ze daraja zahe sukari yahe. Isidja imhezize glucose, damu yahe glucose mna mwana ola. Ngedjao ihezi le joto la ho zungoni lahe mna mwana ola uka ngalandzao mba sukari ho zungoni, litsaha mba sukari, ne sukari yo ndi tsi sukari normal, udjoka humlisa djau ya diabète, ngandzao idje na mba ndjizi, miel naturel, udjoka humba hapva, au idje ne ntrende, watafunya tafunya, ili waitafunya tafunya, yarenge ye mba sukari yahe mba ntrende ila ho zungoni hahe. Allahu Akbar. Yo nde ya mwando, première chose, numéro 1. Sa tsunike ya mwando. Naridje ya pvili tsena. Narambe Jalla Jalalullah. Narambe Jalla Jalalullah. Jalla Jalalullah. Umna mwana mtiti. Numéro 2. Ye madokteri waridi tsena, ngwaona uka, pvane mna mwana wola ikazalwa. Ngapvwakao problème zindji wana. Sababu ndri, ye damu, eka ngiyo hambwani tsena, ye damu ya glucose ho zungoni ngiyo hambwani. Yapvo yo utsongeza problème zindji. E problème ndayi handani, mna mwana ye udjuwe matso, katsu yani, yakana jaune tsa ila, au bleu tsa ila, katsuona ndro, au ngamtabisha we matso yala, ngadjo humtabisha, yapvo e madoktori ngebidi wafanyedje, ngwatsahao mashini, wamtriyo harimwa e mashini ila. Wamtriya 2 heures de temps, au wamtriya 3 heures de temps, wamfini hapvo harari mwe mashini ila, wamhantsi pvala, wamunisha ze mendje. Sababu ndri, ngwandzo watowe le gori lahe matso, watowe ze ndrini zila zahe matso, ili wamhose matso, ye jaune ila ne ndrini ilo matso. Sababu ndri, hauka ye damu ya glucose ho zungoni ngiyo mapvititi, ye damu ngiyo hambwani, yani ye sukari, ye sucre yahe glucose ngiyo hambwani ho zungoni. Basi nde mana Mtrume yakaudjuwa izo yamba ukana, urenge mba ntrende ila utafunya tafunye, utriye mwana hanyu anyeke lila, ili umheze ze, ya Allah. Ya Ilahi, ya Ilahi, ya Ilahi, ya Ilahi. Ya Ilahi. Izo ni Mtrume, bo Mtrume, we mndru watsukana mashini. We mndru watsukana microscope, bo Mtrume. Kudjakana microscope, kudjakana mashini ya utriya mndru, yimwangaliye matso, ka ngapvo wana wazalwawo, ye matso ngayikao couleur tsa ila yandji ya gori, yandji ya bleu, yandji ya jaune, ngutulwa mwa mashini, yende yaunishiwa 2 heures de temps, yaridi tsena yaremwa na sindanu, yaremwa na sindanu. Ngwaniko malalau ya sindanu ya hwendjeze sukari, e madoktori ndo wafanyao. Ko inu hadisi Mtrume wandru kwatsudjuwa. E madoktori kwatsudjuwa habari inu. Ye ngwafanyao, ngondo warenge sindanu, wadumre mapikire mwana wola. Sababu ngwamtriya usukari, ngwendjeza usukari. Ye mwana wola ngutulwa mashini, hama mashini kwa exemple, hama couveuse, yiunishiwa ze mendje, ye mwana wola halekeziwe matso indrini, haridi haremwa na indrini, itrilwa harimwa indrini, ye mdzadze yaze mwana tsena, ngondo haremwa sindanu, hatrilwa hama sérum, ye sérum ile itrilwa, yetrilwa dala, opvala, ngetrilwa dala, dala wendri, ila nde ila sukari yandzo yendjeziwa ye mwana. Allahu Akbar. Ila nde ila damu yandzao, ila nde ila sukari ya glucose yandzao yendjeziwe ye mwana, ye mdzadze ngondo hatrilwe sérum ila rende disheleka hadi so ndaje. Subhanallah, hauka ye mankidja, yapvo Mtrume zinu hazidjuwa piya. وما ينطق عن الهوى. Ye kamba mzaha Mtrume. Ye kamba izo yandzao. Hayina yambao izo zilo ha Mnyezi Mungu. Eza dunga bonda zipvirandzishe le ndjo undjiyo harimwa ze habari zahatru za husu ho kaburini. Subhanallah. Eza djeri ndazi. Mna mwana udjuwa hazalwa katsina problème yahe matso. Ye ngudo djuwa kana problème indri. Numéro 2. Ngudo, ngendo yamsaidiye ye mashuwara yahe mwana, no ulime, ne namna yadjoka urongoa ye mwana. Yimfacilite namna yadjoka urongoa. Yatsidjo retard. Je, hauka ye mwana ngwendo yafanye hazi wo ulime pvo yalo mtiti, husa humnika hazi ngufanyo, tsi ndapvo yahamwa yavuro. Kabla hamwa nguvuro, hahamwa. Harenge bibiro. Sha pvala kadjafanya hazi hanywa. O ulime kaudjafanya hazi. Ila mba ntrende wamhombesa hula na hula, pvala pvo irenda djo mkombe, e mwana ngufanyo hazi mashuwara, hasa hafanya mazoea ya indrini, o ulime usa ngondo afanye hazi. Ye namna e mwana djo urongoa haraka. E mwana atsodjala ugue haraka. Hauka o ulime ngondo isofanya hazi, andiso ulime uvuru, ngwandzo yahombe, mna mwana. Nguno mbe ndri djiba o hanywani. E mna mwana nguno mbe ndri djiba o hanywani, asona shitru isi djiva hanywani. Apvo e mwana ngwandzo yahombe, arongoa ulime, haheza pvo djubala. Apvo, déjà, e hanywa henye ndisofanya hazi. Déjà sa ndiso fanya entraînement ya urongoa. Déjà sa fanya entraînement yahe hanywa. Déjà sa fanya entraînement ya, ya Allah. O ulime hata hula, o ulime hata hula, hahezo ulime pvo dju. Ule mna mwana, kungwandzo ila mbe ndri djibao, ingiyo dahupvi. Ngu sante mbe ndri djibao hanywani. Na ngu sante, katala, habira. Hameze mna mare wala, ngumezo mna mare. Harida ridje hula, hakomea hula ulime udja hunu, ulime udja hunu, ulime udja hunu. Déjà pvo e hazi ngefanyao. Déjà hasa ngufanyo ila hazi, hasa ngwandiso, e namna djoka urongoa haraka, ula mna mwana, atsolagua jeje haraka, ngudjoka aya. Subhanallah. Inu Mtrume katsatswamba mzaha. Inu Mtrume katsatsoyamba ndrongo za bêtise. Inu mtrume kadja yamba ukari yamba djau. Haya, numéro 3. Eka ye damu, ye sukari yahe glucose, ngiyo ntsini. Harimwa ye mwana toujours, yo utsongeza hindrini, yo utsongeza problème ya udwe ishiya, yo ushiya, yo utsongeza problème ye matso, yo utsongeza problème mashishiyo. Madamu ye sukari ngiyo hambwani yahe mwana he glucose ila, ze ndrini kazidjao he waswili, yapvo ye mwana ye utabiha ho ishiya haraka, ye mwana utabiha ho wona haraka, ye mna mwana ukana problème tsa zinu zambwa ndrini, wakati etso so mwana zinu zambwa ukifafa, mna mwana etso do swani kifafa, hamare ndedje, mna ndrini tsa ila, ye ukana problème zindji, ngapvo zahe akili, ngapvo zahe ndjau, izo piya ngazidjao, he damu, he sukari, yinu yambwa glucose zungoni, apvo ilo hambwani, yo nde mana mtrume yadjuwa izo piya ze problème zidjoka uhundre mna mwana uwo piya. Hadjuwa ze problème zidjoka uhundre mna mwana eka hazalwa, hadjuwa kamwe mkinishihe matso ngadjoka na problème, hamkini he damu, he sukari pvo ilo hambwani, mkinishihe mwana uwo ngudjoka na problème ye mashishiyo, he maidjao, ngudjoka na problème ye horongowa, he sukari pvo ilo hambwani, mkinishihe ngudjoka na problème zindji, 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 ye solution ndri, narimuhezize ila glucose, narimuhezize ila sukari, erifanye, narenge lamba ntrende, ye ngandzo endri, ngandzo mdru ulo mnono, utsi mwade, sha utsi mdru ulo mwade, utsirenge ntrende mdru ulo mwade, wa mwade, ngawe mwade, hurenge utafunya, no, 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 no. Ngandzo uke mnono, ike mdzadze, ngawe mnono, kutsi mwade, nge urenge ntrende ila ufanye. Au mbaba, uke mnono, utsike mwade, nge urenge ntrende ila ufanye. Au pare mdru uro Mnyezi Mngu, sha ike nge mnono, yafanye ila, tsi basi ike mdru ngu siwaki, mdru siwaki, pvoko ye tafunya, tafunya, kana tso mlisa le paraki lila, kana humlisa paraki, au mlisa sha, ngurendo dje ila hanywa, nguru tafunyo normal, nditsa ila, yarenge, iyo piya, iyo mengoni mwa ze miujuza bo watukufu. Iyo nde mana namba ukana ridhulumishiha, wadzadze hatru watsuka urifanyila ze habari zinu pvo raka watoto, watsuka urifanyila ze habari zinu ridhulumishiha, ridjuha magavroshi, ridjuha magavroshi, owandru wendji wadjuha magavroshi. Hauka, ye wali, wandru wadjuha waduwa zo wawazaya. Za barindi, kwatsina ile yamba hindru yandjo uzungoni wakati waka watiti, yalawana na mdzadze ya ikomeo hanywa nya itafunya. Katsina ile yamba ntrende yatafunyiwa ni mdzadze hahe we yaka mtiti yamba hapvaha, ola yabaki ye tarehi ila ho zungoni hahe mwana ola, yadjuha yasame mdzadze ola, yadjuha yasame mbaba ola, yatso udjuwa hula mpaka mbaba hali, yatso udjuwa hula mpaka mdzadze hali, yadjuha tsina ola mwana, na ila dini ya izingara, ya irendadje ila dini uka, ola mdru wa dini, uro Mungu nde yamtriye mba ntrende ila ya itafunya, ye mba mare ila ya kome mba ntrende ile mwana ola ya ihomba homba ya meza, yatsanganya hanila mba mare yahe mba ntrende ila, yiundri ha ola mwana harenge ila takuwa, yahe mdru ola yamkomeza ye mba ntrende ila, we mba ndjizi ila, yarenga ula ura Mungu wahahe, yarenga ila tsidjiyo ula hahe, sha, ze ndrongo izo maskini, ridhulumisha pvo raka tutwa titi, karidjafanyiha ze ndrongo izo, ridjuha basi, apvaso wana, mdru katsutsaha djuwe mdzadze hahe ngenda hupvi, mdzadze ngutso baki, ye mwana maskini katsudjuwa, ye mdzadze hahe hala ukadjala, ye mbaba hahe, kaitsina ila sentiment, ho zungoni, tsiba, o wana ngwaona problème zindji, ye matso problème, ye mashishiyo problème, ze problème zahe sukari yahe damu, yahe mwana problème, le djoto ho zungoni ngilo djitshashi, ila sukari yabidi tilwa iheziwa. Kapvatsi, o wandru wadjirende ukapvo, yapvo yo tsi mikrobu, mikrobu ngo she madoktori wahu. Onde madoktori wahu ndo waka utunda wahundre uka hakika, ye mtrume woyi ngena ndrongo za maajabu. Onde madoktori wahu ndo waka utunda wahundre uka, ye mtrume woyi ngena ndrongo za maajabu, zinu ndrongo pvoko ye maha yapvire madoktori kwadjazidjuwa. Ye wadjuwadje uka pvanu ye damu ye usiha, ngapvo yambwa glucose nge sihao, ngapvo djau, ngapvo djau. Ye zinu mtrume Muhammad azidjuwadje uka mdru atrilwa mba hindru ilo na mba sukari ho hanyu hanyi. Subhanallahil azim. Zinu yamwambiya zo Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ayizo watukufu ngaridjo ndjiyo harimwa e darasa bo watukufu. Ngaridjo undjiyo harimwa e darasa, hayizo heni ulo na mna mwana mtiti, bo watukufu, tsi basi, mengoni mwe danger, mna mwana mtiti, ye udo kohowa hakuu, wakati ngani, ike sukari ngiyo hambwani. Ila yambwe damu inu ye sukari yambwe glucose inu, ngiyo hambwani, ye mwana kala wo kohowa, ye mwana udo kohowa bizarre. Ye mwana asikohola, asikohola bizarre, kohola, kohola bizarre, mana ye sukari yahe glucose ngiyo hambwani ho zungoni. Basi mengoni mwe ndrongo djoka mfaidisha nde mba ndrongo ile, urenge mba ntrende utafunya, tafunya ndini, urenge kutsumlise ntrende ngo tafunya ndini, urenge mbe mbe ndrini ila, utsomhombesa, ngomhombeso. Umbuwe hanyo, umhombese, hombese, hombese. Pvahe yeye, yadorongoa ulime ye homba, homba. Ye mwana, nde mwana mtiti, asihomba tu. Ngutsohomba, yemeze mare. Ye mwana katsule ntrende, nguhombo basi. Sha ngandzo uitafunye ili ike nyangu nyangu, uitafunye ike nyangu nyangu, eke mwana nguhombo, yatsudjo tabiho ulime, sha yahombe mba hindru ilo léger, yahombe mba hindru ilo nyangu nyangu, wado hombe kela, yedzuba ho zungoni. Ngendo yamsaidiye ila sukari, imsaidiye ho kohola tsena, hodo kohowa, kohowa, ngola, wakati weke tsu apvo, wakati yokana kadwandza ende harimwa kiné. Yapvo wakati wetsi mpaka ende harimwa kiné, mwana ende yadokaziwa ye rabisiwa, ye rabisiwa, ye shemeza. Hau kamala, ye rabiswa, rabiswa, rabisiwa. Ika hudofanya traitement zahe suna mtrume. Wallahi, ngodjo parisa uka ngapvo maajabu yahe dini ya Mungu yinu, ngiyo na miracle, ngiyo na miujuza. Laka alhamdu, ngarohimidiya bo Mwenyezi Mungu, ikao ndo wakaupveha mtrume wayadja risomese zinu, ye maskini wanadamu watsoudjuwa zinu. Ye maskini, ye maskini, tsena msubuti nambiye, ye maskini, tsena maskini. Wallahi, wendji harimwasi ze ndrongoo zinu kwatsuzidjuwa, wendji harimwasi kwakozidjuwa, wendji harimwasi kwatsudjuwa ntrongo djizo. Contraire, mdru hafilihe mna mwana ula baba yanu aledziwa. Tsi basi, mengoni mwe hatwari, ili ndjo ndjo harimwa e thème yahatru, harimwa e hatwari, yo, e madocteur waparisa uka, eka e mwana katsina mba sukari ho zungoni inu ivumbulwa he glucose inu ketso zungoni, mengoni mwe hatwari, ye mwana, ye urantsi le bele haraka, ye kandza hamwe. Eke mwana katsina sukari ho zungoni, yetso rantsi le bele, ye kandza hamwe. Ngutsodjo hamwa 2 jours, 1 mois, 2 semaines, 3 semaines, yetso rantsi le bele. Hauka ngena manque yahe damu, yahe sukari, yahe glucose. Ye manque yahe glucose, ye sukari inu ho zungoni kaitsi. Basi ye utukiwa ne le bele la mdzadze. Ye uona le bele kalitsudjiba. Ye uona le dziwa la mdzadze kalitsudjiba. Halafu lila yaninkiwa lala he biberon, nguono ngalidjiba. Ye wadzadze msante hedu iso kamdja sante. Ye mwana nguono lila dziwa la mdzadze kalitsudjiba. Ngutso tukiwa ne lila dziwa la mdzadze. Hauka ho zungoni hahe katsina ila sukari yahe glucose, ya humtriya envie, yandze lila bele la mdzadze. Subhanallah. Nguono la mwana 2 mois, 3 mois, 4 mois, ye mdzadze ngumniko ye mwana haraka tsutsaha. Ye mwana a dégoûté, a dégoûté. Mwana asa dégoûté katsaha. Mwana a dégoûté katsaha le dziwa la mama. Humnike biberon hano, ye biberon ngu sante ngiyo ne sukari. Ok, biberon ngu sante ngiyo na mna sukari. Pvala ngutsaho ye sukari ho zungoni, ngutsaho ila sukari ho zungoni, ngutsaho ila glucose, ngutsaho ila sukari yahe glucose. Ye biberon ngu sante ngedjiba, ngu sante ye le dziwa lila, lahe ndrini lila, ngu sante le dziwa la galia, au le dziwa la tsidjindrini, au galia, au tsidjindrini, ngu sante ngalidjiba, ngule namna ndrila fu, ngurengo ila vi, ngu isante. Basi apvo ya nongo, ngwandiso renga ila. Hauka ngwandzo ngena besoin ila mba sukari ho zungoni. Ngena besoin. Halafu nguno lila, hano ye biberon humnika, aridi hade koja katsutsa, katsu sante. Katsu sante. Uono mdzadze 2 mois, e mwana haro hamu. 3 mois haro hamu. Basi idjo kausaidiye mwana weyado. Yakubaliya hamwe, nde kaudo renge mba ntrende iyo wetafunya ndrini, we mhombesa hundja, humhombesa, hombesa. Pvahado homba, homba ye renda djeta pvala, hasa renge ila sucre, yahe glucose ho zungoni, iyo ngedjao ndrini, hamba ntrende, au mba ndjizi. Hauka ndjizi dalawo. Ndjizi ndrini, miel, ndjizi ya abeille. Subhanallah. Ngedja uhamba ndjizi ya abeille. Ndjizi, ila ngiyo na dalawo, Mwenyezi Mungu hamba dalawo, yemba ndjizi ila, ngedja nawo ila sucre, hayi glucose ho zungoni, yimtriya envie, hado djibwa ne le dziwa la mdzadze. Wakati le kaka zangu hamo, ngu sante. Zabari ndi, hauka ho zungoni hasa ngena glucose. Ho zungoni hasa ngena ila sucre ya itsahao. Hasa ngena, apvo hasa ngurengo la dziwa, ngurengo normal, ngu hamo normal, hasi hamo normal. Mana déjà ho zungoni hasa parisa wala mna sukari ako mwandza. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Izo, yo mengoni mweze faida. Ika mdzadze ngodjo zihundre mwana we ya djo hamo, yatsidjo pveza ziya le dziwa, yatsidjo pveza ziya ze ndrongo izo, yatsidjo pveza haziya la dziwa katsulitsa. Ona lisa, izo, yo mengoni mweze raha zahe dini inu. Wallahi, ndrongo djizo Waislamu bidi risomeo siwa, risomeso wandru, risomeso wadzadze hatru, izo bidi rizidjuwe, bidi zambwa rizidjuwe, sha maskini wandru ngo wajinga, ujinga uhafilisha wandru, wandru kwatsina haja na udjuwa zinu, wandru kwatsina haja, wandru kwatsingola hasara ze faida izo, wandru ngwazipvirao maskini, na rindjio harimwa e darasa yahatru, na riambe Jalla Jalalullahi, esheleye, ridjo ndjo harimwa e darasa, haina mndru yambe Jalla Jalalullah, Jalla Jalalullah, Jalla Jalalullah, ngendjo undjia harimwa e thème apvasa inu nandise, na rambe Jalla Jalalullah. Apvasa inu bo watukufu ngaridjo ndjia oharimwa ye thème yahatru, eka risa ramba Jalla Jalalullah, ridji tsena riswaliya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, riswaliya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, haukana yemba ndjimba sukari yo Mtrume arisomesa ze habari izo, hemba indrini yo djoka udjibadjiba, tsi basi ngesaidiya omwana ye indrini ya bode mafasili, omahala pvwapvereha yemba sukari yo, ngesaidiya we mwana omahala hapvereha ye ntsingo ye hundjau ze zivuhu, izo piya ngemsaidiya mna mwana uwo, ili yadodjuwa yedjuse mihono haraka, tsi ba, ye usaidiye mwana annumu, wode madokotera, hata usaidiye mwana huwa haraka. Ye mwana ngemsaidiya huwa haraka. Sababu hauka ila mba sukari, hayi glucose zungoni ngiyo, yani yo tsi sukari mande nurtwara mwa chaisha, ila mba sukari ya homba homba ya ndrini, ila mba ndjizi, mba ndjizi ya homba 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 mwana, au ila mba ntrende we tafunya tafunya wa mtru wafanya warenga ta, ya homba homba ila mba ntrende ila yo, we tafunya tafunya homba, ngetsongezao yimtriya indrini zila glucose, ngemsaidiya wa huwa haraka mwana. Ye mwana ngandiso huwa haraka, mna mwana ngena 1 mois ngofikiri pvala ngena 3 mois, tu vois, mna mwana ngena 2 mois ngofikiri pvala ngena 5 mois, tu vois, mna mwana ngena 3 mois ngofikiri pvala ngena 6 mois, hauka ila ngemsaidiyao, ngemsaidiyao. Hayizo izo faida zahatru sontsi piya yabidi rishukuriye Mwenyezi Mungu, rishukuriye Mwenyezi Mungu yaripveshe mtrume we yadja risomese ze ndrongoo zinu. Apvasa inu ngaridjo ndjio harimwa zila alama, au zila ndrongoo zikounika mndru raha ho kaburini.